Iran ba koi ne nganao akha Ukhrulli yaochika. Awui dress hi khanāli hāngpai ne. Phei mre koi thida akui hi khet pai ne. Awui kuisam machu ka. Ungping, wai hi ungchung hi color set ungkai. Color set ungkai. Hiva khi bekle color chungnaida identify masālu jina re, hiva ki. Chieina ana restaurant da hiva waiter pāshili coffee akha mihaomu jo. Waiter pāshina, "Black coffee la?" Ava matheila nganiung eina, "Khi machumei lei do?" Ava ina ma khi white coffee, black coffee mang lei ji matheila ra. Black jida awui ningli pink kathā, green kathā da lei, lei da awui ningli kaphaning dala yana. Chieina chiwui, iwui ina hāngkahai more or less na, ithum midra dress, well dress sāhaiakha, khanganingla kateo nganingsei jila. Hāngkahai pa chi ya. Chieina next pāli. Aruipa hi chiphiu ko. Iramli kongra leine. Kongra chi sakshi. Mi khipākha khaivā masuileine. Khaivā, khaireo, khaikong. Sorong sāni leine. Chi khiwuivang sorong sāni leiro jiakha mi khipākha mavālei jila. Chiwui khararchan rālei. O malungkui hertai chi. O thingrong khanuk haowa chi. O sutui hertai chi. O miwui kachap khon shai chi. O ithai. Khararchan chi hāngpai, thāda khangachee khangacham mang hai. Chieina, kha iramli, mayarnao. Malung zaklaga, thāda awui ningli thāda chipi ko ya awui, kasona khai na thāda. Chieina hi, shiri, ana kongli vāakha, khaivā, khaireo kong thāda, party kha thāda kong lānge. Kha khipāna phamda chieina, chiwui chipi pāna la limlu man kahaina wo. Chieina chipi pā china, a hi rālu, thangkin sāmi, a hi leishiri, khaivā sing chi. Chipi pā china, mayarnao pa hili matheimilākthu, ina aja zimiksho ya. Iwui azak zakshimeithui kaji, khuishoklākra. Laga iwui akhon zakshimeithui kaji, ngacheepai khuishoklākra da. Ana leishiri chingri ka atamda. Chipi pā china kasā eina laga mangā changmi, wah da. Azak chi zakshida vāshungla. A hi gakshoi na makshoi china. Yangkālaga mi ngani. Marar, marar. Chipi pāli. Ana, laga, asana changda aru hono dialogue shinlaga. Ina ngacheeki jiakha. Aru hono dialogue shinlaga. Ina nazarvali ina khuichinna mathei jiakha. Kachangchangda ashi, awui, ashi pāva hi. Ngalāla zakshi sā jila. Laga ngalā zakshi mangmila, achamda kha zakshi jila. Chieina ina hāngngai papa, ithum, mayarnaonu, shanaonu, azak khamathā zakshi chi hailāklaga, acham pa hi teomathā khuksei. Rāpa chi. Chieina ara, ajakum chang, November 8 li, ithumwui pheisā thingkhanao eina shapkhanao chi lo, rā chi khamhaodala. Chi khamlaga ara Christmas rānanai hili, akha phākachung mungye, ara hiwui police reserve line chi theiserla, chili ara ASI, SI bing hi police kathar tarākha rāzangwo, laga VDF katharla kha rāzang jila ya. Theiser pre hiwui reserve line ya, ichili kasāng pamsai. Chieina i thāda ila kashāmne da athum tui khamtui ya, ila zangli pamsākha ani khani tui khamtui sā jong, chieina SI kathar pa china. Ani khani ngasosā chi kathāla mo. VDF pa hi, iron nao, leishiri sāsā jina. Chieina, SI pa china kala, aming va khipā lamlen ne, aso jiakha apam jiakha lamlen ne. Aso, lua jing jing va khumzang. Na, VDF pa china, pamlāng ne. Ai, zangla ya tao. Ara, VDF sā apa va SI da. Sākani da. Aso na chi khangachāla. Officer akhana chida matuilaga. Na chida ngahānkarla, attention la khaminu, uniform eina zatlei de, nana kharar jina wa. Chieina, na chida tam samsui bai pre. Chieina, nana wui nawui respect chi mitheikhavai, ina action nali ngahānluira. Chieina na action li, talai ngahānkarluilu, ngahānda. Aso, lua tingli va khumzang. Mazangde, sir. Adana. Zangdalei ya tao. Ara respect chi phārang mo. Mazangde, sir. Ana ina hāngngai papa. Mikumo hi respect phānhaiakha. Khayā, thāda miwui eina khayā chi phānhaiakha. Kachao ningchāng chi masamphangmana. Mashungla, ina hāngda.